and logarithmic functions, relationship between them and derivative. So we will do exercise 5.4 of NCERT, right? What are exponential functions? Often we scared of it, right? Exponential function, the function of the form a raised to the power x. These are known as exponential function. इसमें इंट्रोड्यूस कराते हैं व्हाट इज a एंड व्हाट इज x. a is base, a is base and a is greater than 1. x is a real number, x is a real number. What are the domain and range? As you can see, domain is your input, y is a function of x, a is a fixed quantity, x is your domain. So you see x is a real number. तो आज का इसका मतलब ये हुआ कि डोमेन जो है वो आपका सेट ऑफ रियल नंबर्स. रेंज मीन्स आउटकम. इसका जो आउटकम है दिस इज ऑलवेज अ पॉजिटिव क्वांटिटी. सो r प्लस सेट ऑफ पॉजिटिव रियल नंबर. देयर आर टू स्पेशल एक्सपोनेंशियल फंक्शन. When a is equal to 10, a is equal to 10, then y becomes 10 raised to the power x. This is known as common exponential function. And when a is equal to e, then y is equal to e raised to the power x. This is natural exponential function. Now, what is e? E is a number which lies between 2 and 3. You know about pi. Pi is a symbol approximately जिसकी वैल्यू हम लेते हैं 22/7 और 3.14. pi is a symbol. Similarly, e is a symbol which represents a series 1 plus 1 upon 1 factorial plus 1 upon 2 factorial plus 1 upon 3 factorial up to infinity. And when we sum up this series, its value lies between 2 and 3. I mean 2 point something. तो e एक सिंबल है, e एक कांस्टेंट है, y is equal to e raised to the power x is natural exponential function. Now next, moving to logarithmic function. What are logarithmic function? Actually, inverse of exponential functions are logarithmic function. As you know, we can write, suppose हमने एक फंक्शन लिया y is equal to a raised to the power b. कुछ भी हो सकता है. 2 cube is equal to 8, 3 square is equal to 9. अब बहुत ज़्यादा डिटेल में तो मैं नहीं जा रही हूँ. अगर हम इसको लॉगरिथमिक फॉर्म में लिखेंगे तो कैसे लिखा जाएगा? आप ध्यान रखिए, a is base here. एक हिंट है आपके लिए. इसीलिए log y for the base a is equal to b. बेस ये यहाँ पर भी है, बेस ये यहाँ पर भी है, राइट? log y for the base a is equal to b. तो ये जो लॉगरिथमिक फंक्शन है ये इस एक्सपोनेंशियल फंक्शन का इनवर्स है. log y for the base a is equal to b. ऐसे इसको हम पढ़ते हैं, log y for the base a is equal to b. फॉर एग्जाम्पल 2 क्यूब इज इक्वल टू 8. अब हम इसे फॉर्म में लिखेंगे लॉगरिथमिक. ये आपके पास एक्सपोनेंशियल फॉर्म है. log 8 for the base 2 is equal to 3. Anyway, जैसे हमने बात की थी दो एक्सपोनेंशियल फंक्शन के बारे में, एक कॉमन एक्सपोनेंशियल फंक्शन और एक नेचुरल एक्सपोनेंशियल फंक्शन. इन द सेम वे हमारे पास लॉगरिथमिक फंक्शन भी दो स्पेशल होते हैं. इन जनरल, logarithmic function we represent it by y is equal to log x for the base a. If a is equal to 10, then log x for the base 10 is called common logarithmic function. And if a is equal to e, then log x for the base e is called natural logarithmic function. Generally हम log x for the base e को log y is equal to log x से भी represent करते हैं. If log x simply is written, तो ये understood है कि for the base e है. Let us discuss the graphs. Graph of y is equal to e raised to the power x is like that. And y is equal to log x for the base e is this. This is the graph.
यू कैन सी कि y इज इक्वल टू x के अबाउट, ये दोनों एक दूसरे की मिरर इमेज है, तभी तो हम इन दोनों को इनवर्स फंक्शंस कहते हैं. दीज आर इनवर्स फंक्शन. 0 1 means if you put x is equal to 0, x is equal to 0, then y is equal to e raised to the power x. If you put x is equal to 0, then y is equal to e raised to the power 0 is equal to 1. तो ये 0 1 से ऐसे पास होता है. If you put x is equal to 1 in this function, logarithmic function y is equal to log 1 for the base e, it is equal to 0. Hence it passes through 1 0. So these two functions are mirror image of each other. Now we discuss derivatives of exponential function and logarithmic function. Derivative of e to the power x is e to the power x. Derivative of log x for the base e is 1 by x, and derivative of log x for the base a is equal to 1 by x into log e for the base a. हालांकि ये हम सब पहले अच्छे से पढ़ चुके हैं, पर आज एक्सरसाइज 4.5.4 अगर हम शुरू कर रहे हैं तो हमको ये एक बार और रिवाइज करना बहुत ज़रूरी है. नाउ अब हमें इसको डिफरेंशिएट करना है. द फंक्शन इज e टू द पावर x अपॉन sin x. You know e to the power x sin x can be written as e to the power x cosec x. ट्रिग्नोमेट्री का यूज किया. अगर हम ना ट्रिग्नोमेट्री का यूज करें तो हम इसमें क्वेश्चन रूल भी लगा सकते हैं. आई लाइक टू अप्लाई प्रोडक्ट रूल. e to the power x cosec x, product of two functions, e to the power x derivative of cosec x plus cosec x and derivative of e to the power x. e to the power x differential of cosec x is minus cosec x cot x plus cosec x e to the power x का डेरिवेटिव e to the power x, ये हमने एज इट इज लिख दिया. थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं. e to the power x cosec x and your answer is here, right? Question number 2, e raised to the power sin inverse x. Derivative of e raised to the power sin inverse x आप अच्छी तरह जानते हैं, हमने चेन रूल अप्लाई करना है. e raised to the power something का डिफरेंशियल e raised to the power something, so it will remain as it is e raised to the power sin inverse x, and derivative of sin inverse x again, you remember very well, e raised to the power sin inverse x, and derivative of sin inverse x is square root of 1 minus x square. Question number 3, e raised to the power x cube. Although you know very well how to differentiate this function, e raised to the power x cube will give you e raised to the power x cube, and derivative of x cube again, this is 3x square. Your final answer is 3x square e raised to the power x cube. Derivative of sin tan inverse e raised to the power x, first you differentiate sin function, then tan inverse and then e raised to the power x. इस तरह से हम आगे बढ़ते हैं. तो करते हैं क्वेश्चन को. डेरिवेटिव ऑफ sin tan inverse e raised to the power x, derivative of sin is cos tan inverse e raised to the power x, then derivative of tan inverse e raised to the power x, this is 1 upon 1 plus e raised to the power x whole square. As you know very well, differential of tan inverse x is 1 upon 1 plus x square. अब यहाँ tan inverse x के बजाय हमने लिखा है tan inverse e raised to the power x. That x is replaced by e raised to the power x. और e raised to the power x का डिफरेंशियल आपने दोबारा किया. डिफरेंशियल ऑफ e raised to the power x is e raised to the power x. आपको बहुत अच्छे से प्रैक्टिस हो चुकी है, इसमें कोई घबराने की बात नहीं है. cos tan inverse, इसको थोड़ा सा ठीक करके हम लिख लेते हैं, and this is 1 plus e raised to the power 2x, right? log cos e raised to the power x. First we will differentiate log. Differential of log cos e raised to the power x. Log is a function of cos e raised to the power x, and cos is a function of e raised to the power x. So first we will differentiate log. This is 1 upon cos e raised to the power x. Then we differentiate cos e raised to the power x. This is minus sin e raised to the power x. Then we differentiate e raised to the power x. This is e raised to the power x. Then your answer is minus e raised to the power x 10 e raised to the power x. Okay. Now differentiate this series. There are, as you can see, 5 terms. E raised to the power x.
e raised to the power x square, e raised to the power x cube, e raised to the power x4 and e raised to the power x5, right? Now when we differentiate, I am differentiating and writing just answer in front of you. E raised to the power x is e raised to the power x. Differential of e raised to the power x square is 2x e raised to the power x square. Differential of e raised to the power x cube, 3x square e raised to the power x cube. E raised to the power x4 will give you 4x cube e raised to the power x4 and e raised to the power x5 is 5x raised to the power 4 e raised to the power. This is answer. Now question number 7, अंडर रूट ई अंडर रूट एक्स. जैसा आप जानते हैं पहले आप पावर फार्मूला लगाएंगे, होल पावर सॉल्व करेंगे. तो हम पहले इस पावर को सॉल्व करेंगे. अगर हमें डिफरेंशियल करना है e रेज टू द पावर स्क्वायर रूट ऑफ x एंड दिस कैन बी रिटन एज रेज टू द पावर हाफ, राइट? हाफ, then when we solve it will give you half e raised to the power under root x raised to the power minus half, right? And x n minus 1, then differential of e raised to the power root x, it will remain same, and then differential of root x again, this is again 1 upon 2 root x. So our final answer is, I will write it again, 1 upon 2 square root of e square root of x, right? E raised to the power x here and 2 2s are 4. You can write it as 4 root x, or you can write it as a, this is the better way, x e raised to the power root x. Representation is must. आपने क्या किया, पावर माइनस हाफ यहाँ भी है, डिनोमिनेटर में आ गया रूट के साथ, ये भी रूट के साथ है, इन दोनों का स्क्वायर रूट हमने कॉमन लगा दिया और अंदर दोनों को मल्टीप्लिकेशन की फॉर्म में लिख दिया, राइट? नेक्स्ट क्वेश्चन, लॉग एक्स. एक बात मैं आपको बता दूं, जैसा हमने लॉगरिथमिक फंक्शन के बारे में पढ़ा है कि लॉगरिथमिक फंक्शन लॉग एक्स एग्जिस्ट तभी करता है व्हेन एक्स इज अ पॉजिटिव क्वांटिटी, x इज ग्रेटर देन 0. लेकिन जब हम बात कर रहे हैं लॉग x की, तो ये तभी एग्जिस्ट करेगा जब x ग्रेटर देन 1 है, राइट? आप इसको डिफरेंशिएट करेंगे, पहले आउटसाइड लॉग जो यहाँ बैठा हुआ है ये डिफरेंशिएट होगा, उसके बाद अंदर वाले लॉग की बारी आएगी. दिस इज ऑल अबाउट चेन रूल. अगर आप चेन रूल लगा रहे हैं, देखिए ध्यान से, लॉग x, आपने पहले बाहर वाला लॉग डिफरेंशिएट किया, अंदर जो भी फंक्शन है ये 1 अपॉन हो जाएगा. फिर अंदर वाले फंक्शन के डिफरेंशियल की बारी आती है log x का डिफरेंशियल 1 अपॉन x, एंड योर आंसर इज 1 अपॉन x log x, राइट? क्वेश्चन नंबर 9, cos x अपॉन log x. Here we will apply क्वेश्चन रूल. हमें क्वेश्चन रूल या डिवीजन रूल अप्लाई करना है. As you know very well, log x differential of cos x minus cos x differential of log x divided by log x whole square. Cos x is minus sin x log x, right? And log x का derivative 1 upon x can be written as cos x upon x log x whole square. And here you go, माइनस कॉमन ले सकते हो. Your answer is sin x log x plus cos x divided by x log x whole square. Next and last question of this exercise, cos log x plus e raised to the power x. आप अच्छे से जानते हैं, जब आप डिफरेंशिएट करेंगे तो सबसे पहले बाहर फंक्शन cos बैठा है, इसका डिफरेंशियल होगा डेरिवेटिव ऑफ cos ऑफ समथिंग इज माइनस साइन ऑफ समथिंग, log x प्लस e रेज टू द पावर x. अब log x प्लस e रेज टू द पावर x का डिफरेंशियल होना है, log x का डिफरेंशियल 1 अपॉन x एंड e रेज टू द पावर x इज e रेज टू द पावर x, एंड हियर इज योर आंसर. यू कैन सिंप्लीफाई इट 1 प्लस x e की पावर x, राइट? साइन log x प्लस e raised to the power x divided by x.
That's all for this exercise today. Next, we will do exercise 5.5, differential of the functions using logs, logarithm, right?